Horas madihita sudi, Amang, Inang, Bapak Ibu, saudara-saudaraku yang terkasih dalam Kristus. Seperti biasa, saya akan berbagi renungan harian yang dipetik dari buku Pajonok Hamu Matu Debata. Secara khusus hari ini pada Minggu akhir tahun gereja. Kita mulai dengan bernyanyi nomor 470.
jahma renungan harian di hita songon pasikop penjamita naung tabigi manang nanaing tabigi dope di parminggot tasadarion minggu ujung tahun parhuriaon. Matius 25 ayat 40. Dungi alusan ni rajai mana sida situtudo nahudokot tuhamu nasa nabi nahemuna tusada sian anggikku akka namet meton natu audoi dibahen hamu taringot tu ari uhum sugut. Ia minggu sadarion ima minggu parningotan di akka naung modding totu laos paingot to kita doi pabua hita pe di ujungna lahu modding do alai taha porsiai do na adong haheheon sian namate dung hehe sian namate patu pawon ni tuhata ma uhum sogoti dari uhum sogoti patar ma anak ni jolmai ima Jesusi tarida gabe raja tibangan nama sude nasa na niulani jolmai saleleng mangolu di hasianganon ulaon na hinalomohon ni rajai sian jolma ima nasa ulaon na marpamusaton tu holong ni roha ima holong ni roha na takas tari partu hala na makarikoton isarana hala na male na mauas na buro na marsakot bulung na hasitan dohot na tarhuru nasa na tapatu patu sahalak sian na ginoraan odeng na tu rajai doi ima Yesus Kristusi tutu dang tarbahek kita patu pahon holong ni rohatai langsung tu Yesus alai naing taboto pabua adong do hape parhitian laho patu pahoni adong do akan nadangol na pugus na somar diha-diha na marsikor di tonga-tongata molo tapatu pa akan nadenggan tusi dos mai patupahon na denggan tu Yesus. Digoari Yesus do akka na marsitaononi anggina akka na met-met. Atong bisan mangolu do pehita taulaho manadenggan songon nidok ni Apostel Paulus. Atong bisan sadihari dope taulaho manadenggan disaluhut halak. Atong manang ICP akka na marsitaononi sopola mardia ibar Jahudi manang gori bawa manang borua halak Batak manang dang halak Kristen manang dang ola ninatar baik kita taulahon manadenggan tunasida atong molo tahilala pasu-pasu ni debata di bagasan nguluta tajalo hapistaran totu nariko mahita mangurupi akana bodo molo dilehot dihita hamoraon narikot mahita mangurupi akana pogus molo dilehon dihita gogo narikot mahita mangurupi akka nagale marhitei lampatar matutu pabua habauran ni pasu-pasu ni debata hita tu akana hurangan atong ahamana adong dihita ido sisagi honot tatu hala nama kaporluhon songon nanidok ni Apostel Petrus anggo perak dohot sere dang adong diau alai na adong diau hulehom matuho marhite-hite guarni Yesus Kristus nasian Nasareti mardalani maho manang ahape natalehon tu akan nadangoli toktong mai marhite-hite guarni Yesus ala sasitongna Yesus sadiri do mangalehon itu ibana marhite-hite hita
Ainata jalo dona adong dihitai sian Tuhani. Jala aut sura dang dilehon Tuhani na adong dihitai tuhita totu dang adong naboi lehonotta tu akka na makaporluhon. Atong ikon di bagasan ias dohot lasni roha dohita pasahaton pangurupion tudongan jalalaus tadani hamau liateon ni rohata do itu debata naung jumulo mangalehosa tuhita. Amin. So 5 penjelasan turpukta sadarion pasikopo jamita na naing tabige manang naung tabige di parminggu tasadarion. Marende mahita nomor 121. 121 Yesus Rajani Huria.
Horas madi hita saluhutna Tuhan Yesus ma nasai toktong mandongani mangaramoti dohot mandongani hita. Horas, horas, horas.